king u law on piak nan si lai ti ko ka ta. Thla cem lengmang ko u law cu pe nan hmu lai ti ko si. A si ahcun Bible nih hal u a timi ka te zeiti hoi in dah? Mathai Mathai pasarih pasarih si ma kha cu ho paoh nih an zah i cun ho nih ho zong nih a zah te cun Khrihfabu kip i deacon pawl zong nih khan a caang an zah lo hmanh ah hal pek nan si lai king law nan on nan si lai ti kha cu an zah dihmi si. Mah kha Bible cacang kha Laimi nih hi mizaw inn zongah khi kan vun char, campuai phi laimi zongah kan vun char, thla kan cam lai paoh ah khan khi biacat peh zongah khin kan hman, thlacam lai zongah kan hman, zei paoh te khin kan lakmi si. Bible cu a hnu, a cung, a tang a ngei peng i makha Jesuh nih hal law kan pek hna lai, king law innka kan onh hna lai, kawl law nan hmu lai a timi kha zei a chim lio ah dah si tiah cun rum khuasak tintuk ngeihnak kong a chim lio si loin pennak kong a chim lio ah chimmi si. Pennak kong a cawnpiak hna lio caan ah hal u, king u, kawl u ti kha hal king kawl dingmi kha thil pathum si loin thil pakhat kha si. Cu Jesuh nih a chim duhmi cu pennak kha a chim duhmi si. I pennak kha kawl u, pennak innka kha king u, pennak kha hal u ti kha hal ding i Bible ca nih a kan pekmi biakam thar i fakpi in a kan cawnpiakmi cu khamhnak hoi hna na fanu na fapa khamhnak a co rih lomi hna ca i khamhnak na hal ti dah lo ahhin cun khamh a co cangmi kan nun ahhin cun na hei hal si le na hal hnga dingmi cu Bawipa nihin hi zeidah ka tuah lai na duhnak zeidah si ti kan hal dah ti dah lo cun hal awk kan nei ti lo ti kha kei chim ka duhmi cu si.